Tangsal Chanjo Jorawa Haino Hai TR06D 5795 Marani Khungsa Bike Malkhung Tay TR04E 1530 Marani Khungsa Bolero Malkhung Naharlalai Thuthailaimano Sago Dukhumankha Khoroktham Borok Patimung Assam Agartala Lahar Kotor Amsayo Paitago Sago Dukhumankha Dogno Talangjaka Teliamura Bakashte Shakhamnogo Koktumani Bisingti Shawaimankha Tangsal Chanjo Jorawa Haino Hai TR06D 5795 Marini Khungsa Bike Malkhung Tay TR04E 1530 Marini Khungsa Bolero Malkhung Naharlalai Thuthailaimano Sago Dukhumankha Khoroktham Borok Borok ni mung IS Deb Burma Okil Deb Burma Rihan Deb Burma Patimung Assam Agartala Lahar Kotor Abai Patimung no kahan kinu koktuma horjaka fire service ne adong rok no Patimung ni koktuma man kinu Patimung thayo thangu shogoi kha fire service ne adong rok Paithago Sago Dukhumanai rok no tlangjaka telamora bakhakse sakhamnogo Paitha koktuma swijakmani jorate Sago Dukhumanai rok telamora sakhamnogo saknai jagai tongmani koktuma Patimung no kitingai kisasa jorani bagai nugjaka afla kafla telamra ni simi hirmani kokthum Chini Khorang